توبة عبد الظالم لنفسه لا يملك لنفسه موتا ولا حياة ولا نشورا. Жители села Ханышкой Бахчисарайского района собрались на молебен. Так они решили отметить начало строительства в своем селе долгожданной мечети. Несколько лет местные мусульмане собирали необходимые документы. На прошлой неделе вырыли котлован и начали закладку фундамента будущего культового сооружения. Episini mana aves ete camige barıp qursam, bu şeyni yapsam, neçün degende, bu kelecekte cennet qapıları açılacaq. Kelecek balalarımızğa, torunlarımızğa, kelecek bütün musulmanlarğa mana bu balaban cami bolıp, kelip namaz yapmağa ev bar. В Ханышкое проживают около 60 крымско-татарских семей. Раньше на намаз приходилось ездить в соседние села. Последние 6 лет местные мусульмане молились в этом доме, на участке, где строится новая мечеть. Здание благоустроили, но здесь помещается всего около 50 человек. Namaz vaqtında çoq insan ola. Çoq insan ola. Qomşu köylerde de insanlar kele. Bugünde bugün künde bizge ufaqlıq ete. Onıñ içün Allanıñ emrinen qısmet olsa, bu camini qursaq, köy cemaatı, etraftaki musafirler episi sığar bellesem. До депортации мечеть в Ханышкой стояла именно на этом месте, но она была разрушена в 1948 году. O bir yerde em cami bar eken, em efendiler mezarlığı dep aytıla eken, mezarlıq da bar eken bir yerde. Mında yaşağan orus adamlar ayttılar, eskiden qalğan qartlar ayttılar. Cami turğanını bile ayttılar. Halq nasıl kelip mında cuma künleri namazların keçirgenlerini ayttılar. Новая мечеть будет вмещать до 250 человек. По проекту здесь предусмотрен отдельный ярус для женщин. В будущем мусульмане надеются построить абдестхане и возвести минарет. Но для строительства молельного дома им необходима помощь всех неравнодушных. Başlağanımızdan belli özümizniñ köy halqımız yapa. Özümiz mına qoşulamız bizler de. Bizde mında çoq qart qalğanı da yoq, doğrusını aytqanda. Bizler endi eñ eski yaşlar bizler sayılamız. Bir qaç adam bar mında biz kibi soyları. Qalğanı episi yaşlar. Yaşlar bek yardım eteler. Özlerini acımaylar. Kerekim çıqmağa, episi çıqalar. Помочь мусульманам села Ханышкой в строительстве мечети можно, перечислив средства по реквизитам.